Aphrangsi nanglitum aphan neli Clarkson Family Vlogs ahin pen nanglitum aphan suri suri kardom pipajir-iklo, kardom. Pini ilitum labangso alamjir pen le arju ponlonang, labangso alamjir neliphan nangkelo-ik abang alangli Vaisong Tokbi si neliphan nangkelo-iklo. Aphrang alanglitum Vaisong pen alangli Rublin alanglitum ning chedok ning changpik anlo. Bonsitame non an apor ke alangli Rublin abang alangli Vaisong Tokbi aphan o tekang pensi alangli anut kaprek pensi aning chedokdun thuronglo. Labangso alamjir along neli kehirpon kechok kechokche kelele do-an ke neliphan un-an pen ne diya ponpo pusi nanglitum aphan ning chethe-iklo. Lapen ke neli channel jongsi nanglitum akimi lang pulote humri dam pen nang subscribe yam tha, lapen te like pi-ik tha, comments pi-ik tha, lapen jirpi jirpo aphan che-share-ik tha. To tangte non abang ke alamjir le arju ponlonang. Ne ta chechinilo. Non an apor ke nangnephan nang achingki pangkre avelo puke, lapen ke nangnephan nang achekakji si kabor-ilo bo. Nangnephan nang achechak alam chak ke chetenedetlo ma? Nangsi nephan nangkepulo bo. Jong heduk sung pusitame nangkai along ne henlo nangkanghonlo pu. Non labangso alam chak ke konatsi kepedamjuilo? Masap ta nang nephan nangchemathathelo ma? Non ne kai kopi tong manji ne? Ne thangta chechinine. Lasi nangnephan nangchekakdetri.